panakatakwat ko apo kaday nga makungkuna nga Sangguniang Bayan Village. Ket idi pala before pa nga kuha ka po dati agipailak iti kandidato na muakon nga dijek in reward dagiti na lablabas nga tuturay kadagiti magbagida apo so nga ket adda na kay baga kanya nga dijek illegal ti pan naka-acquire na ta in reward mo iti yan ti kadagiti bagbagida apo so nga muray no kas jaya po mararamidak amin ang napinta sa pamuspusan tapno ti kasta mapasubli DJ nga nailatang idi nga commercial center iti Ilia Marcos so nga mga angayak iti dialogue kadagiti apong na gitin na the title na kadaytang area apos tapno ti kastama tawan ti makunada kanya hangko lang nga pinapakamuan idan dak na nga ramid iti dialogue kadakwada tapno ti kasta ket ipasublida dagiti ko ket dedi mo na po nga panagkwak panangayap ko kadakwada ket adumot ti May kadwan na po dagiti nagtuturay ken damat dagiti dudu magtuturay ket ti positive met di muna po tatata kahit ko kumaydan nga pagsainan ti DJ ko na nga didog kimbeyan so no weber mo ko na tapno may pasubli ko man iti Ilia Marcos DJ nga daga apong ngam awan mo ti agparangan na po so nga daytay sa kunada nga mapilitan sa daytoy numutubiyang nga mga ramig kadagiti tools aramaten ti munisipyo dagiti na dumaduma nga tools na nga mapasubli dayta nga lote apo nalawa basita po dijay nga la amo dijay sak area na nga mabalimutten nga pakai put-apan iti hamatunay nga nalawang plaza kini dagiti commercial nga kay nagtuangem ti kinapudnuanan nati amok dijay dagiti naglablabas nga mayor bisi mayor dagiti sa Sangguniang apo nangaramid dat resolution nga DJ nga commercial pinagbalinda nga residential and then they rewarded to themselves kinda giti apo nga kakabsat kagayim dat kinda duma pa nga gubobra iti munisipyo so nga tay kunakon nga adda nang ipalapayag kanya nga kasla han nga kay lantagan DJ nga inaramid da so nga iso ti araramidon ti numutubiyang nakasaritay da ta isublida kumaan nga voluntary tamnon ti kastawan iti mapapasaktan na po so ala tamnon nawang makungkunada I will still give them one more chance nga dadayalog kami no talaga nga kaya dangay isubli wano saan no saan na po akit ket di jete ko na ko damot ti tools ti munisipyo nga mapasubli na dagita nga dagita nga daga po ta isumalat ti kuan tools ti munisipyo nga kuha jak mangarog kaya nga alan no patak di ay ayusap ta tawo no dati mga rami dati tayo dati progress so ko mading lugaran at kitahan ko pa lang mabali na po at dati makachak tumot ti kaswanda so nga I just want to wait nung to mapangkam ti korte hapon ano to decision ti korte and I hope
nga dakkel iti namnama ti munisipyo nga may pasubli de kita nga di nga plaza nga mostly talaga commercial di nga pakakawan nga po. So nga do ti kasla mababaw ay ti mataw ti danom nga kasinapo Diyos po idi medyo nagsardeng na alis to nga nag-SS isang ket awamot pala ti kasla na i-report nga kasla dati naperperde nga pagpagay adala may isa nga nga naanod apo ti sulamok nga nagwa ken dagijay balay nga medyo na baba so nga medyo nabahada DJ nanod nga lugan sir katagapudan sa jay daya and then medyo nakainom dan sa linampas ang damag kumadi dyan mapanjay eskudan nga pagkakuan ng dirdiretso damag ito'y karayanan na po sumupong kinga po na nga naanod din handa nga na chance sa apo iti DJ ka-press DJ nga waig di yearly nga aramidek apo ta mani po di napagasatan tinumutibiyang alay di na palpalabat sa nga natin tinawan talaga nga sometimes every other year ng tatapo kapatadakmat dituin akit no adalaki di mabalinti numutoy biyang kinda ti pangalalak ti dati relief akit plano ka po nga tinawan dati sa pasap sir nga ikan amin sa pasap ti kuha na po ta I don't know no apay yung madanto de kwak kadagiti talaga nga nabababa na kasi indigent talaga kwata arisitek to DJ kakapsat tam nung kakastat may dumdumo danto agga po ti bulsa ni Mrs. ko ako iti proyekto ako nga kasla daw-dawatin ti numutubiyang iti ako national kasama iti provincial hindi iti kuami ako iti 7171 bing na alamitat ta ket naidayday mo tinapo hindi iti kumati muna nga tinalopas mi nga ramidin ko mga muna ko mga muna nga inyaramidam mi iti resolusyon ako so dito pa nakasukat ti munisipyo mo kaya tiro rami nila ti noan na ti decision ni Maman if we go ahead or not kinaproduce mami titulot ti dito nagdiswan ti munisipyo ako kat nalami idijunan akit dito mat naramid nga kasla forma kung pa dito munisipyo ako nga napami-submit kanya po senator gano'n nila ket lapit na pintas mo tuloy ko na akong tanong pas pagawigan ko madijay ang kuto mo pagpangpangasa talaga DJ site di munisipyo mo ya po ket mo mapapintas si munisipyo mo ket isok kapipintasan no pasaya DJ nga munisipyo ta DJ location na po ket talaga